Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, May sa Action Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, Region 9 mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 17 minutos karon nga adlaw Sabado night, Petsa Size. Sabado namang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas
Natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry atong sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sini nga patrol to Crosswell Patrol kay na pa nagkalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan kag liwat naman naton nga himusuan amat naman kapagdalom sang kagabihon sa ano pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo action John Diaz, automatic magaresponder back to back sa aton nga piloto action Ninyo Bogina. Sa News Center update sa mga balita kag sa mga news sa international kag national, buylog nato ng puwersa action ang defensor. Of the magkita sa nga itong sining mga technical partner diri sa studio, master control sa technical side, si broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes Tob-Tob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Of din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras 14 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thanks God, mayo ang lakat subong sang panahon dito sa Dakbanwa sa Bacolod. Although nga hindi mo gidman kung kaisa mapaiway, may mga paggulugalom sa porsyon sa Bacolod. Kag kung kaisa may pagtupa sang manipis nga ulan. Pero halin kahapon hasta subong, ini kagabihon daw wala gidman maka arangkada kag makaaratsada ang ulan. Butsilingon nangin maayo ang dalagan sang aton sini nga panahon. Halin kagabi hasta subong kagabi, and hopefully magatuloy-tuloy na lang niya. Namangin maayo ang lakat sang panahon ta. Kay kung kaysa kabudlay nga nagaulan bla kon maglagaw ka, labi gid kung nagapangita kasang kalanon mo. Ano na kung maglagaw ka nga nagaulan, nga nagapangita ka sa kalanon mo, pagbalik mo may bit-bit ka. Worse kung wala kang bit-bit. Hindi mo gisa malikawan man, no? Ginakol talang gali ang atensyon sang Central Negros Electric Cooperativo con Sineco. Dara sa may likod bla sang Lasal, CL Montelibano. Ang dalan dabla nga magliko ka sa may chapel. May duha ka mo dira ka poste nga daan nga nagahilay na. Actually, ang nagahawid na dira sang nagahilay nyo nga posting daan na amo ang iya ka cable. May ginbutang ka mo dira, ginislan nyo concrete nga poste, pero ang daan ninyo wala nyo ginkuha nga nagahilay da. Di kadelikado sa mga motorista da. Kaya kung wala ng kable, sus, nagharap laag na ng inyong ang inyong poste da, kadelikado sa mga nagalabay dira nga motorista, labi na gid sa mga pumuluyo nga nagalabay dira sa likod sa Lasal, CL Montelibano, dalan magliko kalbla sa may chapel na may duwa na da ka poste kay sang Sineco nga daan na inisla nila bag-o. Tuloy ko kabalo nga ang daan wala nila yagin kwanda, wala nila dagin kuha na da. Di kadelikado sa mga salakyan nga nagalabay dira, lais na mo tumbahan bla tawo. So, panawagan talang sa Sineco, kung pwede, kuwaon nyo na da. Hindi ta pa paghulaton da nga may madisgrasya pa, may matumbahan da, may mapatay da. Tungon sang gin pabayaan nyo da nga poste nga nagahilay, palihog lang Sineco, ha? Kuwaan nyo da. Ikadamo kita sa mga motorista nga mga kilala nga nagalabay da, nga masami nagalantaw do sa ginagyan nila, kaya basi bla, pura palayo lang.
Basi marusda kang matumba gulpin ang daan nga poste na kasineko ngang nagawid ikabli na lang dao. Kaliog lang sineko Ito delikado gid kayo kag ay pura palayo basi may mapatay nga matumbahan blang timingon gid blang matumbahaw. Kaliog lang sineko Ara da sa likod Lasal, si El Montelibano, ang dalan magliko ka sa may chapel. Ara da makitaan mo ang duha ka poste sa Sineco, nga gabok na, gahilay na, basi may tendency nga matumbahan ang tao or if not, ang salakyan nga nagalabay dira. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Basi ma-aksyon ang gilayon ni sa Sineco. Nakatutok ka sa aton si Jerthel Humayaw. Ginatamyay lang ang mga animalistic boys. Kurti si Kwan ba? Jerthel Humayaw ba? Ginatamyay lang ang mga animalistic boys. Sakay Lab E. Cañedo, sinya kagawad may gabi kay Lab Cañedo da. Sa gym sang Valladolid, tamya ko dara si Tutong, kag si Sosette Canas. Ginatamya ka mo ni Christy Arivalo. Gapa urok-urok mo na si Christy Arivalo Salamat gida. Kay Malisa Magbanwada sa Panukoy katanaw gid sa ato no. Si Madam Malisa Magbanwa dira sa barangay Pahanukoy. Gapa urok-urok kita sila. Ayos. Magabi dira kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chuan family, sa kay Manuel Kuan family dira sa may Silay, sa kay Mr. Rio Bentampos, ang LTO chief sa Bacolod, ga monitor gisaton, si Toto Catalbas, Mrs. siya kabataan niya amon migo dira sa puno lunok ka pa urok-urok naman. Magabi dira sa kay Engineer Nonoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julia Mandres sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalanda, Mr. and Mrs. Roger Montalbon family kay Mr. and Mrs. Joel kag Eva Sangko and kids. Ga-monitor sila sa ato, no? Kay Maninay Sanchamop da. May kakaloy bibidor dara sa Rosario Heights. Sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant dara. Kay Banban, sa kay Bimbim. Naga-monitor gid sa ato, no? Si Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim dara sa kay Ching, no? Kapaurok-urok sila. Si Joano niya yes PM monitor lang ko house maslip na. Ay maslip na. Sige asleep lang da. Inday Joano. Marlon si Kenya da check attendance lang. Tamya ko lang dira si Kwan, tamya ko lang si Richel Nipomuceno. Richel Nipomuceno, advance happy birthday, February 7. Halin nila kay Lisel Tabungkay Sorbito, Magbanwa, Tabungkay Sorbito family, tanan sa barangay Baliwagan, Banwa sa San Enrique. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da baw, gapa urok-urok na silawa. Si Marlon si Kenya Cañete, check attendance lang. May gabi dala kay Toto. Marlon si Kenya Cañete, ang ordinaryong mamumugon sa Pilipinas. Toto Christopher Redfield, si Ninyo Bla, ara na sawa. Pa urok-urok na. Tita Mins da, may gabi kay Kap Bibing Nobleda. Mga avid listener tani. Salamat gid Happy birthday kay Bro Jose Eugenio Tutong Noble. Ay, birthday ni Tutong Noble mong. Oh, Tutong Noble, may gabi na si mo. Happy birthday Ginatamya ko gid ni JP Ahina.
Toto JP Ahina, ginatami ako yung Totong Noble, happy birthday. Ayos! Lagi check tayo nga ito siring patrol to, ang ito siring crosswind patrol. Kamusta ko tayo paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. Sa Sabado night, na ito siring papalagad, gintugta na nga pwede ka inom sa mga restaurant, resto bar, lakag sa mga kwan, sa mga karinderya, sa mga karaoke bar, hindi pa na pwede. Mag-inom ka sa igad sa Tiangge, Tabangan Tiangge, Kilidalan, hindi na pwede ha. Kinanglan may lugar gid. Mut ko na pirmahan ni Mayor Bing to ang EO na pwede na ka-serve beer 6 to 9 p.m. At least kintagaan man tsansa ni Mayor Bing ang mga magagmay naton diri nga mga negosyo during night time. At least ang kauhaw mabulong lang. Importante sunod na lang ang social distancing. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Yari si Aksyon John Diaz sa Observation Report. John, kamusta ang Sabado? Good evening. Eto na! Ayun, Inom na! Inom na. Hindi na magmaoy. na! Sadya na! Hindi na Kalipay na! Hindi na magmaoy. Wala lang maoy, kay basi yung tatong liwan! Marami na to, hindi na magmaoy Kay KJ, kada ko ni Balyo makasadya, na gani kinalipay ng iban nga may ara na ilom-inom. Gani. Ikaw yung mag-KJ, kada may taintak, kada mo lain niya mo, piso yung kundi, ikaw pang guba. Kamalo ka subukan sa na isa lang kasala, disgrasya ka gid mo. Tanan gid sila lama. At talala gid, tawa-tablang tabo sa mga resort ni nga nagkaroon problema ni, kundi tanan, dalasa. Atong issue to sa Art District. Tanan dalang baligyan, dalasa. Dalasa tanan. Bakit hindi lang to sa district, apektadong tanan, kita ginugtan mo, pating ilang monitoring to. Gani. Amo dapat, hindi gid sala-sala dala committer ko dala mga violation. Hindi lang hindi lang dyan magpasobra. Hindi na pa sobra. Gani. Kung mag-inom, hindi pag ipasulod sa ulo, ipasulod sa tiyan para Yes. walang problema, no? Correct. Dahil tapos lang, sadya lang nakabalo ko damo, kina nahidlao, Oo. nga makadulo jamming man, kapag kinaminom, Oo. i-chansa nyo na may basta nyo na pag-abusuhan. Gani. No? Kag may kawansid, malapnan sa COVID. Gamay lang nga social distancing. Oo, importante. Ano lang yung mga bulig-bulig man siya. Nga ni kaging patagaan man pabor ni Mayor Bing ang request ni Mr. Frank Carbon. Kagtakto ito nga, bali Sir Frank, nga sila they take responsibilities, Ganda. Pero dapat ang customer, ang malakal, mga responsable man. Correct. Amo nga na, hindi na, basta isa ginadaksyon katandaan nila, Oo. ang picture, likawan. Correct. Tinanda ka mga lipa, hindi lang mga picture-picture, kay kamalo ka makalalit, yun ang online mo, online Gani world, man. Gani. Amo gid makalalit ya inom lang dara daso na ng mga memory nyo da hindi na picture kung mag-picture di pag-post sa Facebook kay lain yang gwa sa uli Laban amo gid na makalalit mo nga mga Oo. kita na ba mabalaw memory post mo gid sa Facebook kung tatatagualan daan ay kay basib na ma-disgusya ka na kay para hindi ka makalit sa iba na Yes. kay ano para tayo yun para may problema. Umuga pa may na-remind na ton, tandaan, isa ka sala, disgrasya lahat. Correct. Salamat gid tanan. Salamat gid, no? Kagkaroon ni gabi, morning namin, nagbudo-blessing lang, kay nagadabo-dabo lang siya, kay Okay. na, Oo. nagatulot-taliti lang ako sunirek, pero gauntat naman doon, on-off, and then kamay lang, Oo. ano lagura, pabulubugnaw lang blake, medyo mapaang daan ng panahon kay na, Gani? para makatag ng gulo ginhawa, man sa taga-preskas ng panahon, Yes. sa ton nga mga ka-aksyon, no? Oo. Mayo gina, nga miyara man sila, lugar nga makabatsag man sinabi sa mabulubugnaw nga hangin karon nga gabi action erect no Yes. bago mo na namuno to ang Sineco Oo. may munoon mo ko liblaw kay mga duwa na ni kulo katuig mo Ay, dugay na gani mo na. dari blocks na may pulok kasagingan barangay Banago action erect sudad sang Bacolod Oo. may ginakakulbaan ng mga pumuluyo kay may poste sa kuryente kahoy pa yung nga poste Oo. na tapik sa may balay Oo. Di damo linya sang kuryente, may mga kable dara. Oo.
ang kahoy na galing poste, wala na nagadapat sa duta. Kakabit. Ginagakabit, ginabanting sa iban nga mga linya sa kuryente, bla sa piyak sigto nga poste. Oo. Kaya mo na daw ano lang siya, kag ang unod yung sina-actually, wala na unod susulod. Gaok na, gaok. Naguro kahanay. Gaok na, guro, gaok. Oo, gaok, nagurong unod. Oo, sulod. Ang sulod ya, ang problema nila, kaya nga nila matumba. Namuga na siya ko. Why di wala ginislan. Matsa ko na-report naman na guro, man na-aksyonan kasi niko. Na-report ni, actually, ano tabo mo sini. Ang para sa atong interview kay Ma'am Zorina Atilio, sa barangay Banago, yung katuan kasi niko. Ginantaw lang ako nila ka naglakat. Wagi sila kita na nila ka naglakat, tapos natuigan na, wala lang balik. Kapila na ako nila yung katuan sa may sinekong office. Okay. Follow up lang ko. Tipila na katuig. Go, Japon, aksunan, direction, ereka. Ano ba nga silang kuhulat to? Pag may mapatay, may makurinti, anti-silaksyonan, blaw? Yes. Amo man na, basta pumulo ito kayo na ni Ma'am Atilio, ngayon hindi na pagulaton, pa nga may makuryente sa lugar. Anti-silaksyonan. Kaya kabalo ka ang problema, pag hindi nila, baha mong, tiyamba nila, diriya, magbaha din, nalit lang mag-ground. Kasi ara nga daan ang kuryente, kasi nyo mabaktan, basit na mera sulod na galing nga live wire, kaya gold film ka na sa tubig, kaya magbagabagat. Ako din-discuss siya sila. Correct. Ang poste, dan di papik sa balay. Tidelikado, gina. Ang palibot ng poste, puro pa mga panimalay, mga light material, pati kung matumba na karon. Malo na kung matumba, basta mag-short circuit, pero palayo lang ba, susunog naman eh. Gani, amo pag ina siya ang isa dara nila kabalantayan aksonereka. Kaya Ma'am Zorina Atilio, tanikatuan dara nila kay ti dako gina problema. Ari si Ma'am sa nga interview nato aksonereka. Ari aksonerek ang isa to interview. Wait lang gid, okay. Gina sa naton. Anyway, kaya muna ating bonta na lang ang sitwasyon dira sa may purok kasagingan kinakadto kita pagila personal. Pasalamat sa kay kato ano ginakaksado kay para makita ang sitwasyon sa lugar. Na-picturean mo to? Yes, ara the action direct ay dato ko na ni Action JM. Ngari na? Oo, na sa area kay ang damo din nagasabit-sabit nagaluloy pag iban nga mga kable. Wala tayong ba hindi ba pwede nga kami diri magkakas ni kay kadelikado, no? May mga kuryente nga daan nga nagakasabit dira. Kay ngalib na magtukon, pakwao na nila, kagibutahan nila sang kahoy-kahoy. Sila pa discuss sa mga utod abing kuryente, sila pa mamalayran sa lugar. Sige na panawagan, diri ng Central Negros Electric Cooperative, nga kung may mo aksyonan dira, no? Ang ilang concern. So may purok kasagingan, Barangay Banago, Action Ereka. Ano yung may balay na diyo? Ano yung may balay na diyo? Yes, may alat na video nga kitaon, ginang postes ang kuryente, may trapal. May trapal inasa, tapos nagalapit na sa balay. May trapal sa dalom. Oo, may trapal. Ang sa dalom niya na, tubig na naksunerek. Sa kanal na nasa nagatungtong lang sa tubig, kaya wala na nasa sang gadapat git sa duta. Kadelikado, Leo, no? Na ang gabanting sinadra sa babaw, kuryente manak, kang ibang nga mga cable wires, bala? Accelerate sa may baba mismo. So, managikatuan natin dito sa area sang purok kasagingan gina, Barangay Banago, sunod sang Bacolod mismo, no? Sa Lunes, gani pagkatuwa ko man ni Simong sa may likod, Lasal, kasi ilmo tilid ba, no? Di ba ang dalan, magliko sa chapel, bla? Pagkato na sa may, Dri, from CL, mapabaskon kang area, palusot Lasal. Likod na sang Lasal ko mo. Oo, dyan na dampi sa may kalanaan, ano ganing kalanaan, Dri? Likod Lasal, si El Montelibano, ang dalan, magliko ka pa chapel. Pa chapel, okay, May duwan na ako nakaposte kasi na ko nga, may ginilis na sila nga bago, pero ang nainda kay ang daan, wala lang yung kuha, gahilay na, tidelikado, basi matumba, blaw? Oo, basi dahil dampi, bala sa compound, ka mga Montelibano. Sige lang kay, ikuan ko lang ni Simo, forward ko na si mong video sa Migo ko diyo. Kag ang, kuan exact location sige, para makatuan natin ang sa Lunes. Para ma-check mo na ka makuha mo yung picture, actual pag ibula dyan ako. Tanibla mo ng mga cases, delikado no? Kadamo ka nagkalamay sa dalanon. Kung narakasdalan, yung paktan, naliblang tumbala, kung may madisgrasya, ayawal, tigit ka pa malayral, manaksunerek, no? Sa mga salakyan, ang worst, kung may tao nga maglabay, kaya matumbaan. Delikado, gidi. Okay, isa daan ka bagusbos ang hangin, be?
amo ginang balantayan sa aton nga ano dira dapat hindi na napagdugayan pa, no? Delikado gid dyan niya, kurinti nga daan mo. Like diri sa Masagana mo man ako, mga pamuloy, damo dan kabataan naga-rimpol da. Oo. At kasi mo hindi mo na punggan mga bata, mo man palapit-lapit dahil nalikar matumba na karong kagaran sila gawdampang asos diskansya gid. No, dapat kagid maghalong dira sa lugar. Ara ta si mo gin forward ko na kay para mapalap ta sa Lunes pakadto ako ta si mo sapon na. Yes, action direct, no? May video man na da nga sa amigo ko. Oo. Ang isa pa na concern sa may Masagana, Oo. ang pagbaha, no, kay dalom lang tubig. Te basi ko ang baha ba lang tubig magsaka bala kang maglabot na sa kwanda sa kurente. Kabalo ka kaysa ko ng tubig labot tuhod mo. Abaw. Ilang problema, gagabok ng kahoy. Okay. Plus ang baha dara nga daan, gadugay gid ako na sir kay wala guaan ng tubig. Diyan kay ti mga kanal guro dira may mga supon na ito mo na reklamo kamo puno sa lugar. Pero ng mga balas, ano ng mga balas yan nakita sa picture niya ano niya? Kaya natabusin na dira, may amo nila reklamo nga gabaha dira, no? Damo ang wala guaan ng tubig. Tagataas ang baha basta magagamay lang ang ulan. Kaya nag-action din ang DRMO sa Sergio Marie Vargas. Yung katon na rin nila, ginpangkwaan ba nila mga balas sa may kanal, mga tagbot. Ginpang excavate nila, galing kay Ara sa dalan, naglapta lang anay, wala nila na pangakot, bala, ang Gani? mga no, basta balikan mo na gorilla kang pangwaon, dira accelerate, para Gani? madala, matinuan ang lugar man mismo. Ang banila ko na delikada, labi nga problema, dira nila, rason ko nga, ginpadangat, nilang reklamo, actually, may kaangtanan sila dira pagbaha. Palibot kinagin tinuan man na kano kay ina ka DR mo kagabarangay pero mo nila concern nga ang ila lang gid ayo nga dapat hindi magdugay dabla kay kabalo ka may napatay na dagari kung sa leptospirosis naligad si mana lang Okay. si ang balilo hindi nila gusto maliwat itom lang pasensya sa mga kaon itom ang tubig itom ang duta sibot yung higko gid saya Baho pa gid. Baho gid ya. Aporting baho kay na kita ka nga may face mask ako ga ano pa ito sa akong dilo jacket kay na Gasulod pa. gasulod di naglibot ko mo galing gid sa may pinakabangga sa may basketballan gisulod ko gid nung puro kamakol mga daw mayor ko tungagin sa fiction Abi ka rin lang basta sa lang ta kasi Nico bla yung basta kasi Nico ne. hindi tay may pwede na ka formada pag ito wala na bel ko talaga ka Doon ay kumaga niya basta kasi Nico ko taga Basiwa. Kaya nagsulod ko to magsulod ko sa basketballan Ano po tiyak mo na naglagyan mo guro to? Naputsak pa kami mga tubig, pablang galapaw sa dalan. Nag-ausyusoy ko to, naglakad ko sa pinakalikod sa may kasagingan. Yang tiyak na nalaga dito ang purok to, gikatuan ko, at tinagong paraiso na. Bako ko layo na nag-isa yung lakad ko. Tapos kitang ko to, nga ang dalan, puno blakasel, kita ka na sa tahong. Kaya dito galing pang obra, sila galing pang rocket, sa unod katahong, blati, mo tong dalan, nila puno ka shell katahong. Tokibang terms na. Oo, na sila to. Itong bakala ko na sila pang Caltex. Natigaw-grupo to sila. Yung dalan nila puro katahong nalabot. Ito punta. Kurti ba? Bako sobra ko ni sa papili. Why ka to nagbakal tahong at tinala? Hindi, wala sila kabaligya. Bali sila lang kapang kakas, may tag-iya, actually nga mixla. Gano? Ang mega mixla, pag inebla para mabaligya ng tahong, naging siya. Ginatala na nila, di ba? Oo. Tala na, pwede ka nakabakal, may iba na ganibligya nga kinaltex. Galing kinig ka, wala sila kabaligya, kay ginapaubra lang galing sa ila. Bali, ginapatala lang sa ila, gali. Ginapatala lang sila, Tapos kuha na sa tag-iya, baylan na sila sa tala na, depende kung tagpilang sukob, muna. Do Caltex ako yung panawag ng tukob. Isa Caltex siguro pila. Ang isa Caltex size. Ang bayad sa ila. Bayad sa ila. Okay. Kubutsilingon ang tag-iya nagbakal tahong bilog ang nagatala lain man yang bayad. Lain man ang bayad. Ay, galing. Tapos pagkakalawa tani nagayo ka to muon tag ginamos hindi nga na dubo. Okay na yung mga ginamos. Nami man gani asalon diyan mo. Basta lagko lang, lagko ko gagmay. Lagko to kay na, ang mga ano nila. Ang lagko mo na nami asalon bla kay mauli na. Gani, dato na, balikan to. At least tutulan ninyo, guro na da. Tutulan ko, magilikan to. Sige, kay pabaklong to si ninyo 5 ka Caltex bla kay adubuhon ta.
Gabi ba, limagig ka kaltek? Oy, kay ko galing ko makupos na dutay naman na nabilin. Sabi mo. Gani. Dutay na ako sa narek ka. Oo, sige lang Ang pagkalikatat ko. bilin, kung Oo. maubos na. Gani. No? Te? Huli Ti ano ni nagani ti ano to ti puno kasi ang kwan ang kalog? Ang dalan, tinang Ah. kalog daw wala ginmatado. Okay. Pero muna lang ano nila nga dapat matindoan dira. Ti ayo sa mga pumuloy, grabe kay nato nga hibubunuot sa iban. Pero Yoy. balira hindi na pagulaton, pabala nga matabo inaliwat. Gani. Kaya lugar action direct. Kaya si Ma'am Delikado. Roxanne Atilio, Okay. no, na-interview naton kay Inax sa direct. Sorry na, Silvio. Sino naman iba? 45. Presidente ka dito, lugar? Oo. Dirigi ko nagtako. Kasi yung gamay ko, muna niyang sitwasyon din. Pasabong, wala niya sa ano, yung kabisan pila nakatulik na. Kung gamagan, gumisila na. Ako mismo, kakabba sa barangay na. At pasabong, wala. Hindi niya na ako kahana. Isip ko lang. Ano ang sitwasyon kung nag-aulan? Kung nagkatuloy-tuloy, di ako nag-aulan. Grabe nga gabon. Ano sitwasyon din? Ang ulan lang, mga ulan lang, normal lang ang ulan. Mas dito lang public, para lang data. Hindi lang sa magdanoy, kita mo sa anong eksakto na gani. Pero kung magdamag pa ba ulan ng tubig sa dalom mo, dalom na natin. Mga taga-dila. Ay, ako talagang tubig dali lang sa direct. Pero kapag dito, dalom pa din ako. Wala ko akong gitrap ka dito sa basketbola, no? Ito, ulong na, nga problema. Tinulis naman dito ako. Wala pa ko bata. Amo na natin problema. Nagkala ko na ng mga bata ko. Naman Japan. Sobra tinis. Okay. So, that's ringon. Ang tubig, may kuhan? Wala kuhan. City lang. Kayo, nang tawa. Kalapong tong tubig, oh. Ang kanal ni Hari na nga doon. Ang kanal, si Brana di ka may pakulan. Uli lagi nga Brana na diya, pero mayo pang gali sa tubig sa una. Okay. Ano ang kanal di sa una, piyak-piyak. Galing sa kadugayon man mala. Wala na na, kwan, kami na pinlo kaniya, piyak pa karong babaryo. Wala. Simano kami di. Kantawa kaya mo, nanubo kami na tarte. Kami ang kanuloy. Siya, ako kamon, tanong mo. Ari kamon, di ka po bang walay. Ako na, ako ang lisan niya sa dong. Kaya ako nabliktak. Kaya kita na yun kami sa lolok. Kaya ko nablok. Okay, po sino man ma'am. Yung concern, ginagpadawan niya. At kanila mo sa barangay. Sa Purok Sermana. Kabalo na nasa kay Bisandre sa kabila natin. At nakalabot sa barangay. Galing kay isa ka po. Nakalakat ako sa Manila. Pagbalik ako ng Japon. Ang hapon niya ya. Kaya wala ko di ko nagatiner. Dalakat ko. Tingkoy ko di gatiner. Kaya malay ko yung hari di. Pagbalik ako ng Japon. Wala niyo ha. Ano ay mo niyo? Kapabuhan ay sa bawal nag... Lo grabe gid ang balbal ko waswas ni manang ba. Ano ko karon? Ay, ako yung mismo niya ako di-extract dito ng oy kami amon. Ay, sa na namon, ay ito na na di sa kwan. Reklamo ka sila kasi, oh, mamo kami di ang maharikta. Pwede mo handa ka na di sa opisyo na nila yung ano. Wala ko isa pagkakakonsult isang poste. Okay, number 1 pagkakakonsult ang poste. Kasi nga, kadugay ko na natuwa na nakapuhit ang ako na lapo-lapo ka na sa tinito. Wala akong may wala ako. Anong matuhan ko na? Ang dalaw na ilang. Yung katuhan ko liwat. Ang bali na paluhat. Ano paluhat? Kapuhit na paluhat. Kapag may naimo ka mo, wala. Anong sitwasyon sa poste? Ikaw na pakidescribe eh. Ang sitwasyon sa poste ka po? Ang banta na lang na ang nakakawin. Ang tingin na. Bago ka na may hawin. Kung makulan na, grounded na. Wala ka na nakatabo na. Kulok na na. Wala na na umatong. Kulok na ako. Hindi sila tadaksyonan. Ang balan ko na nato sa may siko, engineering office. Kung hindi ka ni tadaksyonan, may phone ko, hindi ka magustuhan. Di ako na yan. Oh, ano to?
Sorry ka batian ang Do ang tiran ang arak sa ba ni mana do taho matinala ba? gani perti gani yang Ano diri bugto ang kitang ugat sa liog ya sa komersa. gani ka ano na kami layo alay na kami nga do kay makumam social distancing nan tabla ka lang. Oh, nan. Pero gasing kita ang ibumunot yung tinanay kay ti wala mo gini ko nang nga problema reklamo dira. Pero anyways, ang ina nga sitwasyon dira sa lugar, according to kay Sir John Marie Vargas, ang Disaster Reduction Management Office, hingaan man nila aksyon kay may patpatag sa aksyonerek. Ang ginatiniranda gali, privado ang tag-iya. Hindi sila dali-dali lang ang mga conduct project, kaya kinala nila permission na rin sa tag-iya aksyonerek. Ikadua, may portion na dako no, nga ginatiniran nila, nga supposedly dapat sila pagtiniran. Kaya daw sapa, blas ng una, nga hindi kita dapat magtiniran. Ikatatlo dira ang ano nila kabudlay sa madagko nga equipment nga makasulod sa kagagmay sang dalanon aksyonerek. Correct. Tamo na nga ba nila diri? Ang engineer nagkadto na dira kag nag-check lantaw na nilang sitwasyon sa lugar para at least masolusyonan ang problema diri nga ginpalabot ni Ma'am Atilia kag ang mapulo sa lugar aksyonerek. DRRMO kag sa may lokal nga punuhan sang syudad sang Bacolod. Ali si Sir John Marie Vargas. Sir John? Kaya nato itong city engineer, tagamong tao, nag-clear sa itong reklamo sa itong babae, kaya may maganda sa Metro personally, itong reklamo sa kasilingan. So, na-clear na to, nakagawa na itong tubig. Ang sa isa itong sa basketballan, siya ito, muna siyang katilingban, si private property. Hindi ka na sa pwede ang butangan drainage because pas mubon sa tubig sa dagat Okay. So kung obra mo na sa drainage, mas load yung tubig sa dagat. Sulod din mabaha na sa Masanway Gaulan. Isa pati private property. So amo na bang isa, ang iban to concern action ko nga poste hindi namon mapankuntiin siya exactly nga namin niya. Kasi dara na sa sulod lang hindi la makita yung hindi siya lagyan. Balang distribution na balang poste. Oo. Why po ko actually kamit sa engineer nga in charge. Engineer bonus ito kay na ang nag-lead ka gamon tao kaya may meeting mo kung alay niya. So manaan mo nang nakuha ko ng latest dito sa Banago kaya nga kaso. Okay, so gin-check na to sir para for probable na nga actions ngay mo digto or na kidyang tubig? Nakuha na to na obra na kidya, hindi na siya inspection lang. Okay. Actually ko tukan ko makita na ba pa videohan siya makuha para ipadala ito sa Manila. Hindi pwede nga kami kaya karon basi ko na sila nga hindi amo no daw bias, may bias bla. Oo. Kaya nang iya kidya mismo nga ipadala dito para nga iya kay halin siya ang complaint niya at action ng syudad. Okay, both sa lingon sir, ginbuta nga to drainage do amo na nagwa or gintiluan. Kinobrahan di guro drainage nga para kagwa lang tubig dai. Kaya tuloy inadang lugar ang kasagingan na swamp na dai. Swamp daw sa Pabla. Okay, oo. Nag-restaurant si mga tao. So last na mo basura. So doon nadula na ang mga kalugi sa gwa. So initially tani daw last month gayo itong engineering maulam gamit. Yung program hindi magyapong pwede kasulod yung tungkol baguot na siya. Akwan niya mo daw sa Pabla yan, hindi na pwede apigos is too big. Gamay yung taning nga gamit. So, manual na lang kinasin tao naman. Both sa lingon sir, hindi ginadayagal sir lugar or duta nga listaran tani? Listaran, sakto na, hindi duta nga listaran. Kung baga, doon lang sila nagpatungtong, hindi man siya sakop sa bye-bye sir? Ano lang siya? Inland na siya, sa Piakdala na siya. Kung magpa-north ka, going towards Sibukao, sa tuo mo na siya. Okay, oo. At ang tao, yan nagpili, nga dra sila magtener. Mo na gani yung bilang dress like star, dahil sila nag-star. Just like ining sa Katiling Ban, hindi ka banta niya star, ang katinitagiyan nga private siya, pero dress lang nag-star. Actually, yung iban ng mga tao, nakag na sila for kwan. Nga kung pwede siya ka-transfer sa babaw, iba siya nakakuha na lote, pero after 2 months na balik sa dalom, binalikya ang ilang lote sa babaw. Okay, so gingaan na sila dito sa lugar? Sir John Marie Vargas sa itong interview. So, muna kay duwada ka concern mo may katilingban nga isa. Ang katilingban, budaya, ginakuno magbotang drainage, kinalib lang ang tubig sa baybay, makadto sa mga panimalay. Diris ka sa kanya, among isa dara nila nga concern action, Eric, no? Anyway, ang balin ni Sir John Marie, ginatugyan niya na lang na sa may punong barangay. Ang punong barangay man, naging mo naman sa aksyon, matok inaging katuan nila kinihares ang lugar,
nagpaninlo sila at tagore, no? Kaya balikan man nagkaroon nila para matinluan infrastructure reka ang sitwasyon serious ang puro kasagingan barangay Banagos Surad sang Bacolod, no? Diri sa atong ginakamtangan, ano na yung kadamo sa mga tao diri sa may plaza man? Ano daw? Ginotok tayo si damo di bar mong Sa plaza. Kalanan. Okay. Di may grupo-grupo guro. Oo. Okay na naksunin na. No? Pero ang isa diri ka alamutan. Duwa ka patrol car ka station number 1 dugutok pa. Gutok kay damo galigang pang bugoy guro, pang dakop guro nila. Naging pang tipon ka season 1. Ginotok ding season 1 Gutok, ano, nang bugo, gabi na niya ba yung bugoy pa? May gampang pa ko rin nga gaboy. Bugoy ba si barangay 14 siguro? Pasihantog, hindi? Para i-cross? Amo na guro, kay cross guro. Ari sila sa may backup 1. Oo. Ano mo ni mo nga do abi ko ganyan girinaway ni gili pang dakop ni sa buoy. Damo man sila gin pang dakop ko Pang blatter ila guro tanan ay no. Buoy ko blatter ganyan. Blatter kag priso. Priso. Gadri ka man ipagutok ko mo dadanay sa may silda sa season 1 Wow. Gawa na sila kung dinawan na taigo po. Dami, pati may mga bahay. May mga babae, pag Jackson Eric. Gabugoy mo na? Bahay, laban bahay ganyo. Basi ko tubong-tubong na. Basi ko tumutubong ko rin. Tumutubong kayo mga dakpan, kayo mo legal gambling la. Dumakin si Mailman kan mga gano. Nabanggid. Kinsa 30, no? Dako-dako man damo sila, Ginapang tipo na sila, ginahitaan na sila lugar na mga sudlan sila, Oo. Disulogis na guro ako na like station. Sa Sarona, gani ka tulutamwa lang di sa ako, no? Sa Sarona, dahil ko itong tabi si na oras niya, karoon nila balikan talik siya ang sitwasyon sa mismo sa station number 1 kay Kadamo, gid, sang gimpang tipon, may sa Sarona, actually mga bang dakpan, illegal gambling, At yung illegal gambling, kay mo yung sitwasyon may COVID-19, gambling ka pa? Gani. Gireklamo, giniguro, kay operatives kinang nagtira Station 1 operatives, ginang nag-sulod di action na reko. Station 1 operatives. Lagi tao ni Sir Sarona ang nag-lusot. Di na nga lugar? Ari, yung kutoda sa Gariso. Sir Sarona, mayo to direct sa Sarona, Riso, ng para balanta kundi, kining lugar, dari ang ginalinan sining mga tao, kaya pang pastor-blasta lang nila, sulod ng silda, Oo. Kaya daw hindi guro ni ka igo mo. Yawang kinis lang guro, guro sa Sarona. Ano to gambling? Damo, pinakabilog. Damo, ano, isipon to, diba? Arin sila, Damo, sila ka gambling, diba? Nagfiesta, Nagfiesta? Oo. Sir, ang gabi. Sir, ang gabi. Pila ka bilog? Pulo ay. Pulo? Dinalin, sir? Kami barangay 16. Pulo sila buk, no? Pulo 16? Ano ilang pangaw? Bugoy. Bugoy sa dalan-dalan lang. Gabi na, Sulod ng balay? Oo. Wala, ging reklamo, ginaya. May hatag information sa amon. Sabi, pati siya, wako. Sulod balay, gabi na, gabugoy pa? Mga babae pa na. Galing sir, sulod sila sa balay, Buti ringon, pagpato nyo reklamo, nag-operate na kamo. Lawig na naging, ano na naman, validate na ginamon. Damon, kapila na sila reklamo sa amon. Kailangan kay ganiya lang ginamon na confirm. Sulod sa balay, sir, nag-pangapang. Sulod kwarto. Sulod pagit kwarto. Buti rin, hindi kayo gahaplansa, kita. Hindi kikitaon. May nagreklamo, may gahatag lang info sa amon. Pati may mga babae na, Puro ba halos bayan na? Babae, gabugoy man, Ano na ganito, Baka nga ginakama po, sir. Ba? Lapak. Check. Laban, ang babae, gabugoy man? Bali, ano na sa shell. Shell. Tapos, ano na nila, sir? Amo nagisugalan nila daw may Paano magampang na ganito sa bugoy? ano mo daw ano sa kamot nila tapos Kaya kulob na, bugoy Ginalugo, bras kamot. Kulob kaya. Kulob po sana yan. Gatos? Jan? Ano recover? Batad kon kwan? Ano na recover na bugoy bla? Batad?
Anong ginagamit? Ila sir nga shell batad? Batad na bro, lasi ako batad. Batad. Tatlo na kabilog, di ba? Tatlo lang na. Tatlo na, no? Ha? Damo. Ay. Damo nga shell. Kada tao na duwa, kada tao duwa na mong. Tatlo na sir na nagampang. Okay. Tubong-tubong ang iban. Ang babae ko tubong-tubong niya. Nila mo na. Wala. Ilogo, paligid. Logo, buyan, paligid. Mo kaya mo na daw, kumama mo na. Diyan? Actually, pag logo mo na, buyan mo na gamon na. Okay. Kamu na, pak na. Amo na sa unang nampang mo sa unay, bugoy. Why ko kagampang bugoy, Bing? Okay. Ilogoon, ila ka mo si Pagwaon. Logoon mo sa imo nga duwa ka pilor mo duwa mo kamot bla. Databunan mo bla ang shell, ilogoon mo tapos sa buyan mo, pagpuko mo diyon. Na. Okay. Mamo na sa gali. Tapusa bla. Tapusa diyan. Dalada batad sampol kay tuduan ta kung paano magbugoy. Para mangaya ko to bugoy sa barangay. So, ko sila pinakadamo ko logo mo na. Okay. Ang kaya mo ng daog. Ang kaya mo ng daog. Kung sino pinakadamo kaya sa daog? Kung kulob naman saya? Kulob perdi na yan, kaya mo ng daog. Okay. Amo na kali Japon, no? Sino may damo kaya? Kung naman ang mga babae nakpan, nagtululubong na ya. So, most probably, sa mga babae na, gatubong na, tubong. O sila gatubong? Ang sila gidyampang tapos ang ibang gatubong man. Mixed laki bahay. Uwa. Wala kalaki, no? Wala kalaki, walo ka pa eh. Ang mga babae, iba sila pa yung Sila pa yung bugoy. Sila pa bugoy, pero nalipay pa sila. So, illegal gambling, sumong pinang penalty. 30,000 ang na, piyansa na fine na, 30,000. 30 mil? Yes, 30 mil. 16 auto. Pakaw, sila sa kabilog, yawal sila. Kada isa 30 mil na. Kada isa 30 mil. Kung sa kumpiyansa. Yes. Naku, mga dino, mag-plead guilty, kaya pila na ganun, 500. 500 gro No? 500. 500. Sige, sir, balik ko lang ang details ka na. Ang iba na kano kapila na madakpan ta sila ni Toto Roger Buluntati Tood. Oo. Dapat isla ko lang babae. Ikaw ba tingala ko doon namin sa ngirit. Para iba nga panahon Tawalan ko doon nga iba. Wala na sila. Ngirit sila. Mga ngirit-ngirit. Hindi mo ngita ka 30 mil. Hindi kita ngita 30 mil. Huwag kayong ngirit-ngirit ha. Plead guilty na sila multa sila 500 Di pa approve po sila kanisa ko. Na-approve ko. Tapos na kuhan. Tapos, finally, plead guilty. Top na rin ang bugoy ang ginatawag. Kuwada bla, batad bla, anong kabilog, ito doon, taga ni bugoy, mga bayo kistasyon. Wala. Karoon mga itaw, pwede ko na alam muna na yung... Tatlo ta ni GM mo, bugoy ta. Tapos nagkumagay ko na pusta na. Oo, depende sa pusta mo, mayara na ganitag, depende sa pusta mo, Okay. Wala kayo ito nakabalo magampang. Ang pusta mo na ko sa may gatubong. Parati ka dako pag itang pusta. Ang mga ko ng mga ibandre, mga babae. Ang babae ko ng gampang mo. Logo, pakaano na. Sila gabugoy, mga babae. Oo, mga babae ko na yan. Ay, grabe, no? Tapos mga lalaki, ibandre sa tribod ka, tubong-tubong lang. Sunod balay ni Sunod balay? Gaud guro sila mo. Ate mo na ko, nagreklamo gaud sila guro mo na, ginreklamo sila, kaya kagaud guro sila sige bugoy. Mas away na yan, ano na magtubong ka, matubong ka lang, kid. Tubong ka lang tubong ka lang yan, iba. May mo tubong ko da 5. Tubong ka 5 pag daog ito mapulo. Pag daog mo yung 5, ti mabalik mo pulo. Ano abi kay basi pag daog nila kasinggitan sila. Agali kay meron na iba niya kasinggitan sa sobrang kalipay ng daog bla, ng daog sila, Ay, abi mo kung malingaw ko sa bugoy, masadyahan ka man Ate ko malingaw ka, dako man pwede mo di malas, depende si mo pang na. Agane, ti amo na yung braga 16 sa gini pang tipo na sa Saronaw pulo sa kabilog ni Roger Buluntati ng sa takpan gali. Digtagin nga area. Ako ti nang bugoy nyo, da may bugoy sulod sang kaselda. Tiyawan yun na sila da. Painon man na sila mong lalaki ba painon na sila da. Painon man na sila. Galang kiti mga alot, pinagkurulo nila ng
Paslamas lang ito kayong silda sa station number 1 na sa Chimpo ni Sidel, pura na bago kag tiles. Oo. Hindi na Ayun baho. na di subong. Hindi baho. Hindi na gani ano lang baho, oh. Oh. No, kay dra ka mo sulod na isilda ha, hindi ka mo da magpasaway, no? Dala ka mo luid da, kadlag ko man sa inyo ah. No, para din ang pag-return pa iba, repeater ang nagliban. Pala, generek, no? Ano kami mga kakson, kaya para kami namin sa panyempo sa palibot sa sulad sa Bacolod, halong kids sa itong mga kakson, labi na sa nag-biyahe sa Gyapon, tubod sining mga tiyon. Bantay kami detalye sa gitmatagal nga bypass operation sa police station number 10 sa pagpanguna ni Police Captain Armelin Vargas. Sa total mga kakson, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa Tanlawas, ang mga paguyang o kanang pagnegos. Rata sa kontrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Nagutok na gulpi ang Police Station 1 kay datong natakpan si Sais da bugoy sa sulod balayo mo gabi ka bugoy pa bugoy sa sulod balay ang gabugoy babae pa mga lalaki katubo na purti man nga mga abilidad sang kabataan dara sa buong gagutok ng kuano gagutok ng Police Station Police Station number 1 nga silda. Ayo. May gabi dira kay Inday Jacqueline Alyangan Parses. No, sa kay Inday Jacqueline Alyangan Parses. Mao nagapaurok-urok kinsaw. Si Nidown 2 Town no. Ara sa si Nidown 2 Town. Gapaurok-urok kinsaw. Ayos. Sige. Balikan na lang sa Action John Diaz. Sa dugal sila ng mga action balita. Ang report ni Action John Diaz live sa Patrol 2. Ginadulong sa inyo sa Kalawansang Santon Plus Herbal Capsule. Para nga mangin normal ang pamulanon sa isa ka babae. Sa mga girls na ton. Para nga maging normal yung sila pamulanon, tumar ka mo adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig mo na actually improve sa ato sa nga digestive system. Nagaprevent ka makaangkon kita sa diabetes. Nagabulig pasanag sa aton mata. Kag nagaprevent sa eye disorder katulad sang katarak. Amo ni ang pila ka mga benepisyo nga makuha mo kung nagatumar ka adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan din nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang balita sa ato sa nga Patrol 2 ginadulong masisukaluan sang Dr. Alfred Spure Mangostinti. Nakay badalo kamo nga Dr. Alfred Spure Mangostinti, maayo man ini sa mga asma kag may mga diabetes. Ini bangod mayara sang natural treatment ang mangosteen nga mangin normal ang glucose level sa aton sining lawas. That's why ginarekomenda naton inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea.
That's why sa inyo sini nga pagpumalaklon, padulong sa grocery store, ayaw magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang report na Action John Diaz, kinadulo mo sa Kalaman sang Evergreen. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas. Aksyon! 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 Radyo! May gabi dira sa kay Inday, Inday Blasa, kag sa kay Lino Alturas. Lino Alturas, may gabi dira sa imo kag mayo lang nga pagpaurok-urok, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ginatamyaw taman dira si Toto Ronnie Inyon. Toto Ronnie Inyon, may gabi gid. Again sa kay Roger Bolontati, da mayo lang nga pagpaurok-urok ah. Si katendans lang si Sir Jigs. Sir Jigs, good evening da. Mayo lang nga pagpaurok-urok. Sige, check na mga report na. Gikan sa ato mga korespondent, unahon ta si Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi kag may gabi sa itong mga aksyon. Sa itong siling nga mga balita, Action Eric, sa karon nga gabi, matulataway man ang palibot kag ang panahon. Daw nag-ugyon gid, no? Labay man nato, may kag magsaot, no? May mag? Saot? Ay, magiga, kabalo ko na gid nga. Kita ko to kay may nagagitara ka nagasaot-saot. Kabalo ko, grabe sa Aksyon Roger, Gitara lang pero kasi ginasautan niya ho. At yung kabalo ka naman nga ang aton mga tiil iya ga kuan ni siya ga tumbo ni siya ya. Oo, di isa na ka manifestation nga kompleto ang aton mga tiil. Gani tingala ko grabe sa Aksyon Roger mo saot nga yang gid siya ho. Ay, sabi mo lang kung mga sang una mo ko naman nga tiga sway man ta sa una mo sway. Gani mano. Kaya ako sa una ka champions na mga kanta lang nga From the River of Babylon. Ayo di po. Yeah. Kanta na si Aksyon Oliver pasono ni sa pati. Ni pati si Aksyon Oliver ni pati oh. Ni si Aksyon Oliver ni magpati. Ay, lalo man nga. Oh, liwat tabla.
Ah? Liwat tabla ka na dito sa pagpati kay ikaw to, liwat tabla. Pati ako na yung gabira kinasang unas na from the river of Babylon. Ayo di purma. Ati pati na sa niya isirod gid mangya. Doon siya magpati. Doon siya pati. Ay na, si Axel Oliverman. Oh, gano'n siya pati. Simple sila. Abi mo, bulubudlay na. Kuha pa na ni Roger ya. Ay! Kuha ka ni mga tulong. Makasaon sa isang Babylonia kag makasapatos nga may sa likod lang may kwan. May tiriring. May tiriring. May ariring, abaw, aso ang agis ang kuha ni, sang yabok Ay, oo, abi mo lang pigawan ka. Oh, piga. Ako nagpagbirasa ko na mugid. Mga rock baby, rock baby, rock baby, rock baby, rock. Di purma. Bili ba. Grabe ka na kisabong ga-level up ka na sabong. Kuhan ko sa una, ining ako sa una mo. Yung tayo na mag-DI bla. Dance instructor. Galigay na ang nagkuhan kaya na gakadlaw man si Vicente Similiano. Si Christopher Redfield kag si Vicente Similiano utoy kadlaw si mo. May tinago magli si Axel Roger Gutin kuha. Susan Gonzales kag si Kurt Bulakha Juanisa. Actually, di ba ko noon, security guard isang una sa Kambla. Sa may Ayala, North Point na sa una. Wala na kakugnan ba sa una na. Gani. Daw gana, bla. Ang MDC sa una, ma-Christmas party nila sa Cebu. Hindi po ginaulo ko na nila i-present nila. Tiling ko nga, mga problema ka mo. Yati, mayo, abi sa Imoger. Hindi siya nga ako nga warehousman nga si Victor Kausing Blamot mo, Matias Bong. Hindi ko, paano nag-ibis? Ngati hindi kami kumalugo po, luantak mo Mag-champion man, pertigin, baratuhan man lang ko Kasi mo pati, grosi mo nga kuha mo. Hindi mo pati, ay, champion tayo sa mga The River of Babylon. Ayo di purma. Kung nga pamatay si Action William, utoy na magkadlaw ni si ubra mo ni. Si Action William Ale! Ay, lago na kay pagkita ako na siya mga tiping ka mga suway mo lang nga mayo, gimla? Gani. Ay, sa itong uling mga kwan bla, sa itong mga tagpalamati da, kung makitaan nyo ang kwan bla, makitaan nyo ang ano kanini? Kung makitaan nyo ang team Pahanukoy bala sa basketball sa Facebook bala. Okay. Sa Facebook bala i-like nyo gigi-share ha. Pwede. Sa mga Pahanukoy noon nga nagapamati kung makitaan nyo sa picture ang picture nga team Pahanukoy sa Facebook palihog i-like kag i-share nyo gid ha. I-like gina-like guys nato ng kinilaw ang team Pahanukoy. Ayo di purma. Ate Areo, gawatoy kadlaw si William kag si Manang Silino, sawaya. Sa Babylonia mo to nga kanta sa nagpatio. Sampol. Liwat. Bukan sa plaka. Sino ba liwat bro? Isa na lang ho. Kasi sa magpati nga ikaw to kakanta. Sige na. Pati si Nang Silin kag si Action William isa na lang kaya na-report na tayo sige na isa na lang ready sing kayo pala ano niya nga hindi na makadlaw pala ayo di purma ikot lang hindi ka nakakanta na sang obra mo naman. Sige na. Ano na?
Oh. Concentrate. Concentrate. Ready? 1, 2, 3, sing! From the river of Babylon, hey, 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 hey. Ayun di purma. Yay! O, sige na. Report na. Report. May salbunan sa tubang ba? Ha? Kung may salbunan sa tubang tanay, makakilot-kilot, makakaginot, makakaginot-kilot. O, sige na. Report na. Report na. Report na. Pero sa kwao, di ba? Sa mga kwaan mo naman. Mga balik. O, sige na. Hindi, nakaroon ka report. Ikaw po ka. Ang atong nga oras, o. Yan. Halit kining Babilon nga ni mo. Tama yan, balik. Dasol mga report sa Lunes, lain ang mga kanta. Lain naman. Lain ang mga kanta. Dasol mga one stanza lang, ah. Basta mga chorus lang. Oo, chorus lang, mga tag 1 to 2 stanza, blawa. Yung sa mga kwa Japon, sa mga sway Japon, bla. Oo, mga sinadto, bla. Mga gwapo yung mga ano niya, mga daw namin na sa throwback balayaw. Na daw throwback lang sa una niya, sa subungin, di ba na mabatian mo? Subong yan, subong tibak na eh. Mga... Ha? Ano nang imo man? Ha? Mga kantab lang nga mo ni Jer. Mga kantab lang nga mga Sige. mga kanta nga mga sa una mo nimo sa una mo. Makanta ka man? Hindi Amo na sa kayo mo paborito, matibla. Makanta kayo na sinto. Matibla. Uy, duro raw. Saan mo man na? Gani. Gusto pati mo. Porso na ya. Parang na daw, ang kanta mo dito. Teka namin. Sige na. Report. Sa lasal ko ng ano naman sa lasal ng tadadang-deng. Tadadang-deng-deng. Sige na, report na. Report ako. Wait, actually na karoon niya. Tama na tala. Daso mo ko na kanta, may nag-request ako si Ninyo. Si Ninyo nag-request, si Christopher Redfield ba? Daso mo ko na kanta ko, Touch by Touch. Touch by Touch. Pwede man, by Touch. You're my old-time lover. Okay. Sina, report na. Report na. Sige. Report na. Yate, mga kubra ni. Isa na ba sa Marisol sa daring patigan sa mga katapos sa kapulisan sa KDS sinigina mga hapon. Mga lapit-lapit alauna. Nakaina, dami juga tuloy sa init. Dili pa sila may basta correction sila. Doa ka mga persona mag-utod na mga karanakpan gataw daw dugay-dugay naman ikaw sa bilan sa Station Drug Enforcement Unit. Pero pa sa napayag mismo ni Police Executive Master Sergeant Romar Bayona. Ang pagpatigaan sila sa bayan sa Bagsakan area sa diri sa may public market sa isa sa Bilyaran. Kagang gipad ako kamusta na Janry Humantok sa Baldia o kung si Baldia. 25 anyos sige na soltero kag subong man iya upod kini si Michael Humantok sa Baldia o kung si Baldia 32 anyos magulang niya ni. Tanan na residente ni sila sa Puro Kabugwason, Barangay Zone 3, Ciudad San Cadiz. Kag ini sila ang ginakabig nga street level individual. LSI. Ang intelligence personnel sa Cadiz City PNP si Dalam sa pag-supervise si Police Major Akidisya. Kag ang presensya man sa Provincial Drug Enforcement Unit, 2nd District, si Police Lieutenant Lister Oliveros, presente man kay nasa area sa pagdakop sila mag-utod
Napatigay sila nga manamaklan sa isa ka sachet nga tigaylo sa isa ka panid sang 500 piso bill nga gingamit as by bus money nga na-recover man mismo sa control sa position ka control sini sa manghod nga si John Rimadok ang by bus money kag may ara pagid nga 4 ka sachet nga na-recover man diri sa iya sini nga magulang. Now, ang report kati nagalambot sa mga 0.2 grams kag 1,360 man lang ang bilisin sa mga nakuha nga droga, pero i-file ang kaso probably sa Lunes na kaginisya ang violation sa Gapon sa Section 5 sa pagbaligya sa illegal drugs under sa Republic Act 9165 kag subog man ang Section 11 ang position sa illegal drug paraphernalia nga ukon sa illegal drugs nga nakuha sila mo pa ni isa pagid ka kaso nga ilaman sila nga ato bangon nga duwa. Hindi sa karon ang detinado sa Nereka sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Sa dugang naton nga balita mga 25 tanan ka mga detainee diri sa may Cadiz City PNP Custodial Facility ang transfer sa Nerek sa bahin sang barangay Dumanan sa quarantine facility. Actually, ini sila yang mga inmates o kung mga detainee, inug-transfer sila sinerek sa bahin sa Bureau of Jail Management and Penology diri sa may reclamation area sa barangay Tanampad, Ciudad sa Cadiz. Tungkol ng mga kaso sini drugs kag mga kaso nga murder, ining mga Nobel recommended ng Kalos Kalabanan kag ugaling kati requirement sa Bureau of Jail Management and Penology nga i-swab test sila. Sa swab test na nagligad nga simana, ini sila sinerek ang nag-negative. So, tungkol kaya nag-negative sila, ipaidalom sila sa 14-day quarantine, kag inigit nila dyan sa may barangay Dumanan, sunod sa Bacolod, na una 45 kontak na kaina ini. Ang report nga giniskortan mismo ni Senior Jail Officer 3 Darius Borja, ang Deputy Chief ng Bureau of Jail Management and Penology diri sa may siyudad ng Cadiz. Upod man ang iba pang mga personnel. Ang mga ipagdala sa bahin sa barangay Tumana na sa Negris de la Rosa, si Sir Imbili, Ronaldo Puentes, si Derdi Anciler, Nelver Ryan Ruiz, si DJ Franco, Ryan Monsay, Beverly Latusa, si Janmer Francisco, Alin Palacios, Aljon Lumampao, Joby Casalda, si Jo Marie Miraes, Antonio Miraes, si Gino Kalinaw, si Marcelo Barbon, Julius Pabiliar, Rime Trus, Nico Necesario, Glenn Contribida, Rene De Lotina, si Christopher Yu, Remark Yatson, Bonifacio Pedrosa, Kaga, ika-25, si Ronald Hugasan. Ini sila ang kung matapos sila mandatory quarantine, ini sa Action Eric, ibalik na diri, kada diretsyo na sila sa Bureau of Jail Management and Penology sa bahay naman sa siyudad sa Cadiz. So, ibalik na di sila after isang 14-day nga quarantine. Wala ito kabalo kung balay, swab test pag inisdaliwat ini for sure nga isunod sila dira sa vigente nga ang ila sini nga ang ila sinaksineric nga kaintangan sigurado gid Action Eric. So, 31 ka mga inmates sa bilin sa sulod sang detention cell sa Cadiz City PNP kaina Action Eric ang nabilin dito buhinan sa 25. Aba nga ito madulo nga report, balita mga informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Roger Gutib. Live report gikan sa Pasyudad sa Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gutib ginadulong si Sakaraman sa Life Extension.
Ari na ang Life Extension Clinic libre kadikal. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor. So naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Stepper, may gabi, apis kami. Yes, Action Eric. Sabihin na isa naman cockfighting o illegal cockfighting, sabihin ng natigayon nga nadakpan sa Tuboso PNP nga natabo kagina mga alas 2:45 sa sinila mga hapon dira sa may sitio Bato-Bato, Barangay Bandila, Tuboso, Negros Occidental. Na kilala ini mga suspect nga si Wilkie Tanilion Imongala, 43 anyos, may asawa, kag si Giovanni Domdom Generosa Rimorosa, 45 anyos, may asawa man, si Rich Marapaniero Manlagtang, 20 anyos, ini wala sang asawa. Tanan ini residente sang barangay Tabunak, Tuboso, Negros Occidental. Kag si Danilo Boscado Rimerosa, 62 anyos, may asawa, kag residente man sa sitio Bayong Barangay Bayong Bong, Barangay Bandila, Tuboso, Negros Occidental. Si Alejandro Villarin Panggilimutan, 56 anyos, may asawa, kag residente man sang Barangay San Isidro, Tuboso, Negros Occidental. Kasi din ang elemento sa sining sang Tuboso PNP nagkandak sa sining campaign against all forms of illegal gambling. Nga ginpangunahan naman ni Police Lieutenant Rafi B. Sinyeres under sa supervision ni Police Captain Paul Kenneth P. Magan ang OIC dira sa Tuboso PNP. Gani nagsunta sa pagkaresto sa mga suspitsado kag samtang akto ini sila. Actionary nga na dakpan sa kapulisan nga nag-engage sa illegal nga cockfighting o kuntupada kag na-recover mismo sa modified nga cockpit ini ang 2 ka mga fighting cocks kag 5 ka mga gaffing blade kag cash nga proceeds nga 550 pesos kag iban pagid ni mga gaffing paraphernalia. Gani karon ara sa kustodiya sang Tuboso PNP ay ni mga suspitsado
para sa pagpangatubang sa sininga kaso. Naga-report na rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na Stephen Presquito, may kabidira kay Nonoy Manggubat. Kag sa kay Edwin Saragosada, may kabigid. Sa kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. dala sa may Purok Santol, Barangay Mandalagan. Ito Raymond, may kabigid kag may nga pagpaurok-urok, no? Bagi tada. Halis sa report ni Aksyon Stephen sa iluwata sa Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayroon ka reaction Eric kada subungan sa aton ng mga sukit nga tagkalamati sa aksyon na Night Patrol sa gihapon aksyon Eric, no? Naglibot-libot kita sa aton area of responsibility alin kay nasang aga. So malinaw kag nataway ang area sang Lakaluta, wala sang dalagpo nga mga insidente kada aksidente, no? Naglibot man kita sa area sang Punta Vedra, wala man sang mga balita dito. Lantaw kita sang pila ka mga blatter entry dito. So ang kita natin dito, masako man ang aton nga mga pulis sa pagpamuno ni pulis Captain sila Lumandas. Bukod ang aton nga PCR kag ang aton nga mga katrupa sa mga pulisan nagakandak sa barangay visitation. Kag nagakandak sa mga dialogue sa mga pila ka mga opisyalis kag sa pila ka mga panods dito. Kag nagatudlo sang nagakandak sang pag-lecture sa aton nga mga opisyalis, labi na gid sini sang Republic Act 9262 kag Republic Act 9165 sang Anti-Drug Dangerous Drug Act, no? Kag dito nakita naton nga halos mainit ang pagbaton sang aton nga mga opisyal, labi na gid sa lapit dira nga barangay sa Banwa sang mga Punta Vedra. So masako ang paghatag sa mga flyers dito sa mga barangay 1 hag labi na gid sa barangay Antipulo, no? Ang hatag sila sa mga flyers kag pahanumdom sa aton nga mga katapo man sa gihapon sang kumuluyo pagudto nga makalikaw sang ginatawag nga illegal nga buluhaton. Labi na gid sini sang anti-terrorist action Eric, no? Labi na gid nga ang ara nga nagasulot nga kung kaisa hindi natin mabalaan nga may ara gali nga mga pag-brainwash sa aton nga mga kabataan. Labi na gid mag-intra dito sang pagkontra sa gobyerno. So ang ating kapulisan wala untat sa pag mensahe sa aton nga mga opisyal sang barangay, labi na gid sa mga sakop sini sang among mga barangay. So ginapaybalo sa mga pumuluyo na kung may mga hindi maayo nga tao kag makamalamalaan ang giho, magpakigangot lang sa atong police station dira sa Banwa sang Ponte Vedra. So ginakalipay man sa atong kapulisan nga mainit ang ila pagbaton sa aton nga mga trupa sa paghatag sang lecture sa amo nga mga barangay. So mo ni ang aton nga nakuha nga mga information kag balita diri sa area sang Banwa sang Ponte Vedra. Maayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chanteria, Honorable Kagawad Dufred sa Banta, kag Honorable Don Gisrael Involtorio sa Sudad sa Lacaluna. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon Percival Villamor, mabalik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Mga balita nga una nabatian
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalagan, balikata si Action John Diaz sa final report sa ato sininga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Action John, sa balik ko report, please come back. Aristado Action Eric ng isa sa chief level individual sa gimpatigang nga bypass operation sa police station number 10 sa lamang nga series ng Purok Housing, Barangay Handumanan, Siyudad ng Bacolod. Ang subject yung nadakpan na mo si Michael Batog, 44 anyos, residente sa Zone 3, Barangay Handumanan, Siyudad ng Bacolod. So nagka-police captain Armelin Vargas, ang station commander sa police station number 10, iling si Batog ang ginakawig bilang state level individual base sa categorization sa ilang mismong area of responsibility action Eric. Na-recover diri sa India ang 5 ka mamagagmay nga sachet sa kinasuspetsuan shabu nga ginurban talaga bukat punto 40 gramos kay may estimated market value nga 3,000 pesos action Eric. May nakuha pagit sa posisyon isa ka kahita kon coin pouch kag 200 pesos nga marked money kang kwarta naging gamit sa poster buyer sa pagbakal sa illegal nga droga. Madugay naman nga gina-monitor sa mga kapulisan ining si Batog antes mawan nga dakpan kay nasa bypass operation sa station number 10 drama mismo sa area sa Barangay Handumanan, Siyudad sang Bacolod. Karon ni si Batog ang preso sa custodial facility sa police station number 10 na natala pa sa kansan kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unasad ko na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. May gabi dira sa kay Police Staff Sergeant Frank Francisco, Police Station number 1 ka monitor sa ato no. Kang bilogya nga pamilya, si Renz Negros may gabi gid kag si Jomar Mabutas. Pagi sa limanon Action Night Patrol Program magatakop temporaryo Sabado night, balik ini sa Lunes, same time, same station. May gabi dira sa kay Joconi Estebes, kay Exi Cabarles Estebes. Happy listening. Ato sa lima patrol, unit reporter sa aksyon nga napalakay ko kami sa kay Action John Diaz, Roger Gutib, Stephen Presquito, Percival Vinemore. Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswell Patrol. News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Silat sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Substation Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, inyong lagat ng korban Action Red Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasilinga. Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako. Dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Happy weekend. God bless the Philippines. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio! Action!